ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯡꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 8 ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯨ ꯌꯥꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯖꯤꯡ ꯍꯧꯕꯗꯧꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯦ, ꯕꯕꯥ ꯈꯔ ꯀꯛꯄꯤꯒꯦ." ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯕꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯀꯛꯇꯣꯔꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ." ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯅꯄꯥꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯁꯦ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯁꯥꯎꯅꯨꯁꯦ, ꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ. ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯅꯨ." ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯑꯗꯨم ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9 ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 12 ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯔ ꯀꯦꯁꯣꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, "ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯣꯏ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ?" ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯁꯥꯔ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ." ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯔꯦꯁ ꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯟꯁꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ." ꯑꯩꯁꯨ "ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤꯡꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯔꯦꯁ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯡꯖꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯑꯩꯅꯁꯨ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ." ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯐꯥꯔꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯡ ꯄꯣꯛꯐꯥꯏ ꯈꯤꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯉꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯟꯊꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯂꯥꯎꯈꯣꯡ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯑꯣꯖꯥ, ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ."
Imana adumna hangubado maibaduna so sumna tamna khumai. Ibema angangse masada lai sadung bani. Sigumba tawdokse amuk phok tawdribra hangai. Imana so oza ngasigi isagi matawse aidi amuk phok udri. Ngasi uribasina ahanbani. Kaino isada tawrisibo. Maibaduna so tamne imada gyan tanaba hairei. Kariso tawroi isagi masasida. Panthoibi imana sadung bani. Kuina namsanduna masado leirubaduda. Ngasi khak saphongnap bani. Magi masada amanga so yaroi. Masase sonbagi hongnabi. Tension lairaga so masi adum haurakani. Wakhan nungaitaba so adum tawrakani. Aduna angangse haisingna nakoina loinabiyo. Ngasidagidi kariso tawraroida. Aina phanaba yengbiramlabani hairei. Maibaduda babana so yamna nungaijari waza. Si haidana babana dakina khara kasarami. Maibaduna so phare mathanga tawrabasu. Ai hekta kaubu lau. Hojikti masada sadungibasi. Namsanba yakiro aduna matam khara leiraga tawsi hairamaga. Maibadusu adum hankre. Ise so gyala aduna imada sumna hangai. Ima aidi sida kamaina leiramino. Aibu skunda leikibadaini. Adumna hangakpaduda babana tamna sumna hai. Isathobi masangamdi haibaduda babana yumda purabani. Ise babana haibadu ingangangna adum khumai. Aidi kaisu tawte kaino. Babaibu isa nungaite haikrabo. Imana so haide. Chenga hak potharo ima sak thongukige. Si haiduna imaga babaga so adum thokre. Aidi isegi manakta leiba phokkiba ma poami. Isena ingonda yengduna sumna hairei. Thoiba isegi haksangse yamna nare. Nang amukta nambirakera. Aiso kiboy lakpay huise nambige haidana. Isegi makhong makhuto nambirami. Ngayak lerga imana sak loiraduna. Akoy so sak to saminarami. Masige matung skun kabada isebu mina laknaba. Karim nabiba kaya matawpirami. Isegi haktaktay so skunda. Mi khanaba so kaya mayaokrabani. Noong may siya dukan thorok padalekagi iniyamada. Iseda sumna hangai. Ibe malay tongi hairagadi. Nasum nanagado pazina kakpayadro. Lambi lamak hangda tingnaragadi talaponi. Ay so wapamaduda inedo do unsanduna sumna hai. Kaino inegi wapamadubo. Adubo karahen mandro. Kaigino ine huina wati waring ngangba sukyam na pamnisi. Nati inegi isay suda toro magadi noy nungay gadro. Ay nadumna hairabudura inedo sunoktuna sumna kumai. Hay noygumba isaga leijaningdi. Sakrosalo sayda haidana talai. Ise so wapamaduda sauduna ineda sumna unsanduna hai. Nasana puroibada tabuk satpada. Amanga sing khaidribadu. Madu hana phajana amanga sing karino khangaga. Phajana amanga sing do khaitokpiyu. Natrabadi ine ningamdaba lakani. Sena hairibado makhudi thawaina tadi. Adumaini se gaiga so sauduna yumda halai. Ise so yum hek yawbuga thuna magi kada sangkhirami. Ise da yengaga imana ingonda sumna hangai. Ibungo na se kaidawragi mana sauraga hali isina. Imana hangakpadu da isu wari loina tamami. Imana so ibungo yare si. Adugumba midugo onsanaba lemdi. Lao nang babasu halabani. Zaktum zarurasi hairei. Masigi matung numi nini humni muklayraga koida ngangakiba ini adugi. Nupado accident thoktana. Yamna kana laikanaba ngamdadana adum laikide. Aina so pawdu tabada isena hairakibadu. Zummi khalami. Matamdi so mahokirami nongmadi babana mamanaba khara puraktuna. Akoigida sanga thongduna party toksalami. Aiga imagadi madu ubada isese amuk horokpa tare haidana. Akoidi pakhatpada loirami. Imana babagi manakta sangsanduna sumna hai. Nangbu thanginglaso aada thaga lakpa yadro. Nate nasana pisigi pibamsiga. Karimata khandrabo nangbo. Imana dumna hairubada babana sutamna sumna kumai. Kaino ngasi nong phadok khaktani. Si haiduna babaga mamanaba singduga hidak thaktuna. Langduna leithokirami. Imaga igadi isebu senaduna dumaglay. Isena saksara si haidana akoy humsu. Saksabado haurami. Adumna saksari ngaida. Isese masado muk thektoktuna karino matawrakhi. Imaga iga sumadu ubada pakhana isebu kautuna. Pibamdo yararoi khangdana imana ingonda sumna harei. Ibungo sidi napa changhanba nungaitre. Salo nang nahangi maibado mukta kauruso. Natragadi na sese yararoi. Akoyna phathaba ngamlaroi. Aiso hwai ima haidana maibado kauba salami. Aina maiba kaururga halakpada babasu. Isegi kada leirami. Mamanaba singsu loina hankiduna leirami. Maibaduna iseda wahangbada isena. Saungna machinda sumna kumai. Yumasida amanga sing taugano. Noina taurise ayamna yate. Ayama lay haibase karigi khandribano haidana. Isese yamna saungna kumai. Maibaduna su isegi masado pathabiraga. Iseda yengbirami.
Ngaya lerega ise thuna gyan adu mangkhre. Ima su madu ubada mai baduda nungaitana sumna hangi. Oza isa sibu kari mata tauroidro. Mai baduna su tauroi bema. Pakhatkanu ima na masadagi thokibagi adu kwana gyan mangkhibani. Ngaya lerega soitna gyan lakani. Si haiduna mai baduna babada unsanduna. Ibungo nasana amanga sing khairabanina. Nang su matungdadi yum masida. Sana yunay sanbadu tauranu. Matung tarakpada su tauragadi. Kudong tigani ko hairakpada. Babana su hoid oza ay matung manaw amukhan na tawzararui kummi. Asum na numito su maibado na isebu yung biramaga dumhankre. Lakay gimisub mawong amani. Kuy isi si ubada karino may tawtawi. Siya laagadi kanamta mapantong naramdi. Siya di minangang naribado targa yam na nungay tawa haibado rami. Siya gi haktak talakay doon ima babaga su. Masing kangda na miga ka na say na bayaw krabani. Noong madi siya na imada sumnahay. Ima ay gidamagtami ka na bigano. Mina halido ay giasway balayram gani. Ay bukay dawrage ima ay gisasida. Karilay no sadong nisi. Mina ibu hingsabi ni haidrisi. Ima na su isebo tiyem do na sumnahay. Ibe manangin na sada iswar sadong bani. Madu apaba iswar ni. Moy na kangdabagi na wanda ngangjari bani. Karisu kalo no tembirami. Migi sinbo ko na menba ngamra. Kona gyan tazarakani su haidami. Numitumadi ako siya sa ising zathoga potana rami. Ayung ata hagulak pa sila imana. Isigi kada kablibado tarami. Ay sukay daw rabasano hayda na isigi kada. Sangsando na yingubada. Siya si magi kagi hibliba fela duda. Tauriyan do na ledami. Ay sa tauram libado ubada isada yam na haynadaba. Akiba haybado puwami. Tanzado da baba so sangak do na isigi makungpay do na. Ngato na yan do na lay. Yung tang nabaka na so sang biragti. Babagay ga nawana tauragay segi masado bu loktarami. Segi masado loktaba loibaga imani sebo kondo na kapami. Koy bu nuksibiba babagi mamana ba karasu. Lakpido ni segi matomang ang pangtok na ba taurami. Lakay mina sangak trabada sagay nategi mi kara tauraga. Segi masado poloy birami. Poloy ba halakpada iso yung yaurado na. Sapo masingdo agay gikada lakpada. Segi kasi thong matanda hangtok saray. Ay so tauribado ubada kaino segi kasi bo. Kana lay bazano. Nasaydi po na taraga tanambani. Kana na hangdok li bazano ni. Ay so si kando na haipet zangaga manung de yengi. Kana so lay ba udrabado da isi mong turag do na. Tonga do tap na lon selami. Tonga do lon selaga turag ke taurag pasida. Ay ginako nga sila isi gi konjenda. Ibungo hayda na kaurag pa do. Ay so sway lao ba mapuwami. Tuna watok do na kuyang yengi. Ay nadum na lay ringay de imalak do na ingonda. Kay dawragi ibungo nang nasida sap yung aga lepaga layri do na. Ay so imana dum na hangagpado da kariso tawdi ima hayramaga ay gikada dum sangay. Poloy ba yaw bo miyosing da so hayang nga talage hayda na loy na hanakre. Numitomati sa kanamata sana dre ahing di mata masida. Ay na mikap torok pada ay bunupiya mana. Kauri ba do ay nataray. Ay so kanano ay bo kauri subo hayda na hugato na. Tari ba kunze na dum da yangami. Lam na taram badagi kunze do nag na sum. Tarak pagum tawray. Ay so hugato na tari ba makhondo gi manakta lai. Makhola do so isegi kada gi wairam. Ay so ima se manungda sangi bazara khandana. Thonga do hangdo na manungda sangaga yengubadati. Kana su leiramdi. Isegi phela do so tharamaga muthat khibadong na nomaga leirami. Ay na dum na kina leiringay da ay gitung sida. Mi lakpagi saum so dong pangi. Tungda sat unthok do na yengubada ima way do na leirami. Ay na khangbado ubada ima na ingonda. Kay dawragi ibungo nang busida ahing nga sida leiramisi. Ay so thuna imada sumnahay. Ima nang bo ay kawkibro. Ay kawba makuntay hayda na sida sangakpani. Ay giwado da ima na so ingangag na sumna kumay. Kay no nang nahari dubo. Ima di nang bo kawkidi. Nang giwak na wairamgani. Sango nang gikada potaruro. Nongan gada ba sukuitrabani. Ay so hoit hayda na ay gikada lakto na muktum na tiyamlami. Ay na dum na hektum tage tawbaga. Isige ka sila kanagumba nupi man nagkapagi makhon siya muktaray. Isige kaga ay kaga tang narubana. Ay so isada kiba mapuwami. Wakanda so kanjarami sibu isige taway uy duri bazara. Isige sibu layram lenda satpangamdadana. Swayda dum layra bazara. Si kando na iso numitumade tum thagre. Nung alagay na dukan thorakpada lekay ini karana. Ngang naribado ay natay. Ay sumoy na ngang naribado tabada wakan se nungay na sumna kanjay. Ay gise na sumna tawkiba sisu. Nakoy na ni noy so sumna tokpo oyo. Si hayda na iso yung natu na sangagto na. Imada po sa ito pirami. Imana sway ngundak kay dawragi isabu. Namay namit kadu ituk-tuk tarido na.
ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯖꯥꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯆꯦꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯈꯥꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯒ ꯏꯆꯦꯅ ꯁꯦꯂꯝ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯤ ꯈꯔꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯆꯪꯉꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯕꯕꯥ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯦꯒ ꯅꯪꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯦꯡꯉꯒ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯀꯤꯅꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯦ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯏꯅꯦꯗꯨꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯅꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯟꯕꯤꯔꯅꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯔꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯞꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯁꯤꯂꯤꯡ ꯐꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯐꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯥꯔꯦꯡ ꯄꯣꯛꯐꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯉꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯀꯧꯖꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯍꯤ 30 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯦꯡꯃꯥꯏꯂꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯤꯡꯄꯥꯠ ꯇꯨꯔꯦꯟꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 3ꯒ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ 2 ꯂꯩ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯎꯔꯦꯟ ꯀꯧꯏ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯖꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯡꯐꯧ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟꯁꯨ ꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯐꯧ ꯂꯣꯛꯆꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯦꯟ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯆꯦꯡ ꯇꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯦꯡꯁꯦ ꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ
ꯐꯧ ꯄꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯕꯣꯝ ꯌꯧꯅ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯐꯣꯔꯁꯟ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯅꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯎꯀꯨ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯩꯔꯣꯡ ꯍꯨꯃꯥꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯧꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯅꯝꯕ ꯄꯥꯡꯉꯝꯃꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯣꯏ ꯆꯨꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯁꯨ ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯉꯝꯃꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥ ꯃꯈꯟ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯧꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯉꯥꯃꯨ ꯉꯥꯀꯤꯆꯧꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯁꯦ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯁꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯅꯧꯖꯣꯝ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯕꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯊꯦꯟ ꯊꯦꯟꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯎ ꯈꯛꯇ ꯌꯧꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯐꯝꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯧ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯠ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯏꯪꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯕꯗꯧꯅ ꯏꯪꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯥꯒ ꯂꯨꯞꯄꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯂꯛꯄ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯞꯄꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯇꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯞꯄꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯠ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯔꯨꯞꯄꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗ ꯆꯦꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯕꯕꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯎꯛꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯖꯅꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏ ꯎꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯕꯕꯥꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯅ ꯐꯥꯔꯛꯏꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯣꯛꯁꯜꯂꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯤ ꯆꯥ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯞꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯕꯪ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯑꯃ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯅꯦꯅ ꯇꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯈꯠ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯡ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯡ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯐꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯄꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ
kuina hingleroi angang ase laimu phatabaga mayoknakre haidana babada haibirami imaga babaga su masi kaptuna matam chuppada dum lai kumana narakpa numit marini sorokpa sidagi akhoi kumargi anabasi yamna kana henzelai magi masase mangha amadi tauk duna leibagum matomda soron gumwa yamda ngangi khoi kumana imada dum tatana sumna hai madudi mahangna tumliba sige koibada mi mayam amana koisanduna mabu sena duna lai adumaina imada dum hai imadi madu targa thamoi kaiduna masabu makokta nanthabiduna dum kaptuna lai nongma imana khoi kumarbu sangduna leiringaida kumana imadi yengduna ima aigi phamang asida makhoi kana no khangde mi mayam amana aibu punaba sangli makhoina chalasi hai aida so hoi khummi haidana inaw no pa kumana imada haibajani imana su ibungo isati satpa yadri imagi nakta leige hayu haidana ima se okhongna kapami imana khoi kumar si yamna nuksijabani aton bago ore yamna luna su tauzai anaba henjalpa matam asida khoi yum asida sahum sa yamna phangami imungi mioi sing asida ki khangtatana nangami nongma madi numidang sak thongbachida imana khujam haidoke haidana kompak ama paiduna sakhumdagi thorakpasida khoigi mamang sangoida yanduna thamiba yeina phak haina su khangnaba phauyeibada siznaba wachen londuna saba phak adu matomda phaklangda dumdum laungna yeshanduna leirami phak adu thaurina punduna phaklangda tapnapna yanduna thambani aduga miso kanamta leibanati madu ubada imase prap chakhumda chenselai masida sunatana numidang khuding akhoigi thong asi phakaiduna changake haiduna tawbuki matagum sapu kana saptra amada papandagi ilakpa mongse dum tawi inang no pakuma che himna mangui hawa mahakna sanarama kangkot piyo kangkot haribase matamaduda angangsingna pamna sanaramba wana saba sanapot amani amadi aigi khojai piyo ai sanaba satki ai nga phadoini haidana makhutna mamiti pangthokta kuleng lengakpasi adu makhuna urami khoi komana narga lerakpa numik tarukni subaki numitangi ahing nongyai esta yungi thong asi amuk lonsel amuk hangtong gege tawbagi makhol asi khuina tarami maduda inaw nupa kumar su mama samak su tajaduna ima kana lake thong hangi sibo haidana tatani imada hangi imana su kanamta lakti bungo nuksinani haidana themjen birami sumna tawringai marakasida khogi thong adu handakti sapu yamna kanna mapalomdagi mi mana khongna ka khwairapagi matawgumna sapu kanna hangtorai sapu kanman baduda phaklang kasinda thong adu kanna damlaungna yeirami matang asidani inaw nupa kumar su anaba hinjan khiba masadu kulei leiduna humang kangtuna lei khoi pabana phukhagatuna masidi kiba yaba matam nati haidana lawai samadu makhuna sasat nanthaduna pabagi mayambagi manakta salami khoi pabagi machi manauksi nupa ani ni inkhola matada leiminarambani pabagi mayamba khoi panthawasi hawdoga maiba kawba chalusi haibadu yaramde matamadu dale lerak ponsang asi mayamata thande songbana suloirami aduna mi pangna hingda mapan thokpa kinarami upailekte khoi pabasu matomda maning lekai tamna matomda chattaba yadabanina inaw nupa yaima naurenga chaminarge khanduna imungda changakpadedi khoigi kumaradu anaba ka hena henjan khiduna sor wana honduna leirami adumna leiramba study pabdi ipagi bungo haidana khoi kumargi manakta kaptuna chenselami maiba kauruge haibasu yaramde khoi kumardu pabgi makhut paiduna sakhinu paba eginakta leyu kapami nongalamdaida khoi kumar akhoi myambu thadoktuna satkhre khoi mungdu tora tuna kapa haibadu oire imadi yamna kapami kapa henmanbadagi wakhan mangduna adum lekthakiduna lei sorat yaujringai manungda hojingna mangla taba haina khangnaba matam aduda chengpa konba haina su khangnaba asi adu maiba maibigi manakta sanaduna taurami nongna pakuma leikhidraba matungi koitana khoigi mungso maibi amagi manakta chengpa konba salami maibi edu magi thongada napi phanduna leirami akhoi hek thongan yokselakpada maibi eduna phamlambadagi hawgatuna masado thektoktuna aigi sase ite khekte aigi mikki akoibada amambana puktan thangre amamba lai haidana masa matomda haijarami matam aduda leramba maiba singa se suki matik hai akhoi su punga khekna ami akhoina wama pau hangdringaida manawina akhoi lakpagi marum khangduna lerambaduna angakpa ama poami numito imane ni pabaga khoi hum satpani maibi duna maira sokhatuna dhyan tawba hawkhirami maibi duna lai haidana hek haiba loibaga maibi du khangawdana ima haidana khoi ma da kaurai
khoi mana haibada mangan taba hairibasi maibi eduge lengjumda asiba thawai edu laktuna wanga khanduna magi imung manunga wari sanahanbani hai asumna ima haida maibiduna kaurakpaduda imasu swai laubo ma puami aduwa kapsu yamna kapami imanasu imagi bunga tomba imadi nang udaba kuireda maibiduna su kaptuna ima paba nasabu unaba laglibro nasadi isingda laimu ungnabadagi taibang thadokduna salle adu ima ai lakhini ai amuk ima pabagi nakta halakhini matam kharadi wali adubu ima pabagi nakta ai handaksu nupa oina halakhini haidana kapami magi wadu tabada khoi loina kapami nakhoina aibu mukwari tongninglabadi thunganda hauba hainokjok panbi edudagi hai oigera mana oigera kaigumba amatang pubiro haidana haijarai numit adumadi akhoigi muksa kaptana yumda halai amuk hana saludre maibi dugi manakta imana yadre mahak thamoi sokman khibana khoigi masi satse haiba yaramdi surasu mapung phana dum loisan khre sahi kharagi matungde di loglokpagi matam thu yauraktuna lau khawbu yeiba satuna khoigi lokpham aduda akhoi kumana lokpengambagi khongi khonguladu labukta ta duna leirambasi ubada akhoi madi amukka hena thamoi sokna labuk maya eduda ibungo haidana okhongna kapami masidagi imadi mafam asida leiba ngamlarui haidana ayamadi inaw narenbu ipan thauda sinaramduna atopa mafam amada changjafam lawduna leiki matamgi matungina imasu masa hum mathang amuk phangjarami adugo yamna ngakpa thaudokta imana itontona poksaba masa nupa asina hungkak charko matam asida ima aigi khojei edu kadaida thammi ima aigi kangkot phaglangda ngarga thambadudi haidana thirami pigliba angang mana amukta khangdriba pochei thirakpadu ubada ima pabana masa kumadu amuk halaklabani haidana thajarami masini mayam ngasigi rian hore story mathangi wari thagalakpada mayam punamuk thengnarasi masigidi mayamdagi kainanaba bitai laujari